Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu. Au sigi sengaja delaun ke aku cherita siti tu. Kebuah pia ngambi mayuh agi ke kita bepeda ke tauka ninga cherita ke udah kenatai ke aku tadi. Ngambi ke ambih nya lagi kita bela kitu magang pia ku aku uhh nya kebuah aku nyung ngelaun ke tu. Nyadi ngambi ke kitai terus beperindang ngena cherita ke ka dikenatai ke aku ba channel tu. Nyadi ke sekali tu aku ka nampung ke kita cherita achak ba tusun ke lapan. Tusun ke tujuh peninga cherita tu dileka ka aku naka achat Minggang enggau bala sida tiga tu iya ke bepadah. Ngagai rumah damu maya sida iya ke udah baum ngayau lalu bisi ngemai temuku tali. Temuku tali nya timpuh iya ke udah dikaumka sida tuai rumah jenging serumah. Nyadi siti debai jumput sentu kenu ko cherita mansang ngagai rumah giling. Temuku tali nya tadi. Nyo nama deh nibuh kenang sida ke bepadah ngagai rumah giling. Kitai nyu ngenang rengka chat minggang enggau bala iya ke bepadah ngagai rumah damu. Nyadi ninga sebana tuai rumah damu kena ulih enggau ngayau laban ketegal bini nya ke lumpuh iya ke enggai ninggalka nya lumpuh nya ukai jako Singkung, singkung iya pia neh. Nya sigi jaku kitai enda ulih bejalai nyadi tuai rumah damu enggai ninggalka bini iya takut ke bisi munsuh tauka rumah angus enggai ke nadai orang ngerinan ngemai iya rari. Nya kebuah tuai rumah damu kena ulih enggau ngayau. Tu nyau kedua kali tu. Sekali suba sigi amat enda enggau iya. Kenu ko. Nyadi ninga baka nya tadi nya meh achat ke nanya enti bini iya nya gerai ulih bejalai baka selama kati ka deh enggau bala mindah aya Tuai Rumah Damu. Pia deh ko achat ngumba enda ga achat tu. Eii nadai penanggul utai baka nya angat igat enti ibu kita tu. Gerai. Ngelama tu enda ibuh da bai orang dulu maku tu angkat. Enti bisi orang padah ngayau mulau pia deh ko tuai rumah damu engka amat kini. Nyadi kenu ko cherita nya meh achat nanya ke bisi entemu ba tengah laman kita. Pia deh ko Achat. Achat tu nemu, nemu sigi bisi entemu laban udah bisi mimpi iya depadah ka apai Migul. Engka endur orang ka nampak kerita Achat tu kini. Nyadi ninga tuai rumah damu madah ke bisi entemu ba tengah laman Achat enda ngasuh orang. Iya sigi udah nemu dini endur utai nya. Nurun ke tengah laman lalu nyabut entemu bai niki ke rumah iya perlu minta lunga. Kena iya ngerih entemu nya tadi. Ama deh mayuh udah dikerih ke kuning jari. Tudah chat tu tadi kenu ko cherita. Nyong udah nya dikerih iya tadi iya lalu mansang ngagai bini tuai rumah damu. Iya ke. Benung garing-garing amat garing-garing mengetat diri. Anang ga nya. Angka ulih agi duduk da pelaba ka aku tang disebut ditu. Benung garing-garing. Nyadi laban achat ke ka merubat iya enda iya angkat deh enda duduk. Endang sigi agi gali. Nyo tedambi achat gumpal entemu iya ke udah dikerih. Iya nya tadi. Tang pudu ke ngagai kaki, ngagai jari, ngagai tubuh nya kuning. Tubuh bini tuai rumah Damu kenu ko cherita de unsut achat enggau entemu nya pama utai nyadi orang bela merening ngagai iya kia magang nadai ga sida meda achat nya bisi muchau ke utai nama nadai tau udah ngerih nya tau unsut iya aja nyadi dipelaba ka aku achat tu pan. Angka kesal mati enti utai nya enda amat. Iya malu. Nyadi laban kebuah sida tu ka ngumbai achat nya kesal ati. Sida meda amat achat tu ka ngereja nya jari achat nya gegetah ngunsut utai nya ngagai bini tuai rumah damu. Au mayuh endar ga utai ke ngemai jari kitai getar-getar neh. Laban. Sangka kitai meh iya nya kesal ati. Bisi utai ke ngasuh kesal ati angka enggai ke utai nya enda amat enda gerai agi nyu dek ketawa nyu danu orang siti dek pelaba ke kitai. Nyadi kedua ingat kita nya bini tuai rumah damu ted pudo ambih tubuh nya ukai tak ni ku iya nya mudo nya tadi tuai rumah damu. Tak pepelik aja leka mata ngelila kachat ke ngereja ke nya. Orang bukai kapa enda pia. Nyadi kenu ko cherita maya nya Mingang enggau bala kaban achat nya tadi. Nyau takut seduai iya. Enti sema tak ringat tuai rumah damu mati machat nya legi. Pia deh ko Mingang enggau bala bejaku dalam ati seduai empu. Laban temu seduai enda patut bini tuai rumah damu nya angkat gaga iya penya deh tak ulih bejalai. Achat tu ukai enda ngelala sida serumah iya begulai enggau sida nya. Amat. Pengawa ke dikereja Achat tu manah, perangai iya manah. Tang nya nyu dia nyu kelalu manah, nyu ngaga diri nyadi beliau. Nyu ka merubat bini tuai rumah damu iya ke enda ulih bejalai singkung nya tadi. Nyadi ukai tak siku dua orang ke udah dasuh merubat nya ari suba enda meh nya bisi insur nadai. Nyadi tak ngumba kediri meh tudah Achat. Nya kenu ku cherita. Udah Achat ambih tubuh bini tuan rumah damu nya diunsut enggau entemu iya lalu ngangkat kediri ari endur ke ngunsut tadi duduk surut ngimbai mingang enggau bala. Nyadi kenu ko cherita maya nya Achat pan nyau majak merening mingang enggau bala udah nya merening bini tuai rumah damu. Merening ngagai tuai rumah damu agi kada enda takut deh. Kenu ko nyadi nyau kepuas sida tiga ke duduk berimbai peda kenu ko cherita jari achat iya ke nangkap jari bala ke ngimbai nya tadi ukai nangkap nganu nama nya megai nya deh. Nyau lama agi nyau rapit agi kanchin achat lama agi rapit agi. Nyadi bala nemu achat tu takut. Nama kebuah iya nyau nangkap jari siko nya nyau nganchin jari siko nya. Kenu ko cherita nyadi enda lama udah nya kenu ko dia bini tuai rumah damu iya ke gali garing-garing nya tadi lalu angkat duduk nadai meh. Tuai rumah damu nya bisi nyangka utai ke nama-nama laban sigi ulih duduk iya ngelama tu. Nyadi sida majak berandau, mata sida ke berandau pia merening ngagai Achat, pia merening ngagai tuai rumah damu. Kenu ko ka meda nama utai ke nyadi. Sekali ke tuai rumah damu utai nyangkam achat tau kena laban angka nya ngemeli ke iya. Nyo nama deh udah sandung nya ke duduk kenu ko cherita iya lalu bejako enggau laki iya tuai rumah damu madah kediri aus. Nama ngelama tu enda kala berasai aus kini iya. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita dia tuai rumah damu angkat. Ka ngambi ke iya ai ninga iya madah kediri aus. Nyadi nadai meh orang nagang deh. Angkat meh tuai rumah Damu iya anang sigi amat nelap amat manah amat enggau bini iya. Mansang ke dapur kenu ko cherita iya lalu ngambi ai. Nyadi empai entu datai da dapur. Tuai rumah Damu nya tadi. Peda sandung nya tak ngenjing kediri angkat. Nyadi bala sida iya ke duduk ngemata ke dia tadi ke bela berandau dia enda tepansut ke jako. Nyu tegenung meda bini tuai rumah Damu nya tak angkat lalu nitih tuai rumah Damu ke belakang kin. Kenu ko ke dapur deh. Ngambi ai. No. Nyadi nama deh utai kelia ukai nya bisi api terang baka ke diatu deh. Tang mansang mia ke dapur kin. Datai iya ba dapur iya lalu nempap belakang laki iya tuai rumah Damu. Dinga tang mayuh tuai rumah Damu tekenyit kumbai iya entu deh. Nya sekali meh malik meda nya tak. Bini iya, Nyo nama nya berap seduai dia, berap gaga. Kenu ko cherita. Amat pama utai laban Achat tu. Laba aku apai migul tu pan orang Panggau nya ke ngasuh tadi deh. Mimpi Achat. Nyadi nama deh seduai gaga dia kenu ko nyu enda dibai kin ai nyu dirup dia aja. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke bepadah dia tadi lalu gaga malam nya nyadi ngenang ke sida tu tadi enda dasuh tuai rumah damu pulai sida tiga ke bepadah nya. Nyadi dasuh tuai rumah damu bemalam dia laban gaga ke bini iya udah gerai. Nyadi enti beketu angat igat. Nadai meh utai ke nanggul aku deh, ku iya. Enggau sama-sama tuai rumah damu tu ke bejaku. Enggau meh aku tu kita ngayau mulau. Tu ga ibu kita nyudah gerai. Terima kasih amat meh ngagai dek Achat. Au enti dek enda kitu da pelaba aku. Angka tak empai meh bini aku tu angkat. Nama gaga dek tak ngelaun nya ke ukai nadai enda patut. Tuai rumah aya dek nya nadai becherita madah ke bini aku ke enda dapat ngelama tu. Pia dek ko tuai rumah Damu bejaku enggau Achat. Ih aya tuai rumah bisi meh sida ke becherita lebuh maya ke ngemai kita mindah dulu suba. Tang enggai nyadi ga aku tak tumbuh mansang kitu madah kediri nemu legi. Enti utai nya tak enda ngasi enda bisa. Nyu dek ketawa ke orang, nyu danu orang kumbai orang ngemelik ke orang aku. Nya kebuah aku enda madah kediri tu semadi ke. Dasuh bepadah ngayuh temuku tali aum keka ngemai kitai ngaga kayau besai nyu datai kitu nyu kasih nyu sinu aku meda sebana dek pia dek ko Achat bejaku enggau tuai rumah damu maya nya. Nyadi kenu ko cherita dini bisi nemu diri Achat nya nemu diri nemu merubat nya ngelama tu. Nya ari mimpi iya tang laban basa iya jaku iya pan pandai agi iya nyelinggut ke nya deh ngambi orang ke enda pedih ati meh ninga utai ke kenatai ke iya. Nyadi orang bukai dia kenu ko cherita ba rumah nya nyau besai enda basa ngagai Achat. Kenu ko nya. Nyadi maya nya amat enda pulai meh sida tiga iya netan ke tuai rumah Damu. Nyadi ke engka utai ke bisi malam nya kenu ko endang dibantai ke magang. Kapa ne pia tangkap ke tuai rumah Damu nya manuk. Ukai tak manuk indu tak manuk sabung manuk besai deh manuk pung laki tangkap ke ukai tak nyau lanyau besai asuh sayat. Achat nya tadi tunu empa sida dia suba ukai nya bisi beguring bisi baka kitai diatu tak tunu empa pansuh nya meh chara tang laban hari ke udah mekang maya nya engka nadai nyimpan ruah nadai sida nyebut pansuh tunu kenu ko nya tak nempa sida dia pelaba ku engka enda siko tang. Laban ditu nadai nyebut pemayuh iya laban gaga ke bini iya nya ke udah gerai. Nyo nama ada orang ke ba rumah damu nya kenu ko cherita nyau besai enggau basa. Pia mega orang ke kaban iya dua iko enggau padah iya tadi pan nyau besai enggau basa ngagai Achat. Bakih amat nya. So tang diatu nyau ukai dangap bakih nyau baka raja sida iya meda tudah Achat nya. Pama ga lengan tudah ke chelum ke mayuh butir nya. Enti mayuh orang ke gelik utai bekenya deh berimbai enggau utai ke nya tang minggang bala enda tun meh damu ntari enda meh nadai gelik udah nadai keji ku kitai meda lengan tudah chat nya deh laban Budi iya nya chukup manah enggau orang deh. Adat iya, budi basa ku kitai, adat pengawa ke kereja iya chukup manah. Anang ga tu nyau udah ngerai ke bini tuai rumah nya. Nyo nama leka kitai dulu sida iya ke bemalam ba rumah damu dia laban ke netan ke tuai rumah damu enda ngasuh pulai. Nyadi. Jumput enggau Sentu sida bangkung ke bepadah ngagai rumah Giling sigi udah pulai lemai siti nya tang utai ke nyadi mupuk enda ngirau ke ati sida tuai rumah Jenging serumah laban meda minggang bala enggau Achat iya ke bepadah. Ngagai rumah damu nya ga kejauh agi deh lalu enda datai. Nyadi pia mega hari siti nya danti datai mak pagi nadai ga datai. Nah. Kati ka datai mak pagi nya deh laun pulai dasuh tuai rumah damu nya laban ke kelalu gaga. Nyadi meda baka nya dia ma tuai rumah jenging kenu ko cherita laban nya kira anak. Iya meh ngibun sida serumah iya dia deh. Pama bisi utai ngachau iya irau nepiak kita. Enti kita nyadi tuai enda irau kita meda nembiak kita nadai datai kira kumbai nyau kumbai mati iya ke baka nya. Anang ga tu ka nurun ngayau nyau kurang tiga iko enti nya amat mati. Nyadi iya lalu. Ngeranau sida serumah dia. Nyadi orang ke balat agi tusah ati kenu ku cherita iya nya Seliung enggau Simah. Nya ga anak seduai iya nama agi deh sendi tusah agi ati iya menyadi iya kengka iya siku nya aja laki taja pen pendiau gamal ukai gamal jari enda meruan tang Nya meh ke tulang sida iya lebuh apai iya ke udah nadai jari sepiak begitu. Nya ga nadai datai dini sida enda tusah ati nyadi nemu tuan rumah jenging tu penusah ati sida iya. Nyadi kenu ko cherita iya lalu berunding enggau sida serumah enti sida tiga nya nadai datai lemai tu legi. Nyadi kitai sapa ke rumpas regas agi enggau aku nyidi jalai sida tiga nya mansang ngagai rumah damu kin. Angka sida nya bisi utai ngachau ba rantau jalai. Nyamai kitai nemu. Pia deh ko tuai rumah jenging bejako ngan bala sida dia. Nyadi kenu ko cherita anak bujang tuai rumah jenging iya ke nama Chuk nya. Jarang enda engkebut nya deh. Orang ngayau iya nadai nadai kukuk enggau enggau meh atai anak mayuh jako. Chuk nama iya tu nya ka sarok enggau terubah ku macha tu. Nyadi. Anak Seliong enggau Simbah nya Achat. Nah nya nya ka ngasuh aku saru. Nyadi siku tu tak nadai kukuk deh. Nadai disebut begulai enggau sida jumput sentu minggang bala jarang jarang begulai enggau nya disebut. Kenu ko nya nama agi enggau Achat. Nyadi nama deh udah aum sida bekenya setuju magang meh nganti nya amat nadai datai ngalih bekelemai nya ka digiga ngagai rumah sida damu kin tanda mukai mukai. Kira ngalih hari sida tiga iya pan bisi datai nya nya baru sida iya senang ati meda sida tiga nya bisi datai. Kenu ko cherita nyadi. Ditanya sida iya nama kebuah kita tak ngelaun kediri pulai nyu kami ditu kena nyamai nyu tusah ati nyu kesal kumbai tak bisi utai ngachau ba rantau jalai pia ko sida dia. Ih kati ku enda laun aya tuai rumah damu tak detan ke iya tak enda dasuh iya pulai kami pia deh ko Minggang nelapa deh nama kati ka iya enggau sekali tu deh. Nadai nanggul kenu ku iya. Au baik meh nya. Iya suba iya madah kena ulih enggau laban bini iya ke singkung nyadi enggai ninggalka nya. Nyadi sekali tu enti ka ninggalka nya manah meh nya ngambi kitai bela sampal ga laban ke suba pama iya enda enggau anem iya iya pan enggai. Nyadi tu enti ka kira mayuh meh kitai tu nyu tiga buah rumah. Pia deh ko tuai rumah jenging. Uhh. Pia deh ko. Minggang enggau bala nadai utai nanggul agi sida diatu. Ka iya enggau deh. Udah deh padah temuku tali endang iya ngibun. Pia deh ko Minggang enggau bala. Nyadi sida tu tadi te enda becherita nyelai ne. Enda becherita ke Achat iya ke merubat bini tuai rumah Damu. Nadai dep padah. Nyelai enda. Semina madah ke tuai rumah Damu ke ngetan sida enda ngasuh pulai. Nya utai ke tusi. Aku enda nemu nama kebuah sida randau ba rumah sida enda atai dia. Nyo nama deh kenu ko cherita datai nyau semak enggau timpuh. Sida iya ke ka nurun ngayau dia bala ari rumah damu laban ke udah chukup gaga sida tu lalu dikerah tuai rumah damu magang kira tiga hari. Ari diatu kitai mupuk ngagai rumah. Aya kita jenging kin. Ingat ke semaya ke dipadah ke suba. Kai kitai enda ingat. Nyadi aku tu nandu ngagai kita ngambi ke bela besedia barang tauka perengka ke dikena. Anang enda ingat iya ke nadai ni kena manah tembu ke duk jampat ke sebedau tiga hari tu. Pia deh ko Tuai Rumah Damu nyau teperansang amat. Tuai Rumah Damu udah bini ke nyau gerai nya. Kenu ko nya. Nyadi kira dua malam da meh sida iya ka nurun dia kenu ko cherita bala orang ke ari rumah Damu nya. Endang sigi udah ngering diri magang. Nyo nama deh udah nya. Kira semalam meh ka nurun sida pan lalu ngenatai kediri ngagai rumah jenging. Nyadi pia mega orang rumah giling pan datai ba rumah jenging. Nyadi datai dia Kenu ko cherita, nya baru orang ke ba rumah nya enggau orang ke rumah Giling nemu pengawa achat maya ke bepadah suba. Laban tuai rumah Damu tempu becherita enti nadai angat achat nya angka tak enda nemu ni maya aku tu kulih enggau kita. Angka tak sampai. Mati maku tu enda engkebut agi lalu diau di rumah aja ngemataka ibu kita sandung nya. Tang nasib amat angat achat nya enggau angat minggang bala bisi datai bepadah ngagai rumah kami maya ake kita ke ngemai baum ngayau tu. Pia deh ko tuai rumah Damu nyadi nyu udah manah senang ga ati aku nadai nemu angat achat nya ke nemu berubat ngelama tu. Ti nemu pia lama udah madah ke enda ka ngelak ke ibu kita sandung nyeta singkung ngelama nya. Pia deh ko. Tuai rumah Damu nyau tekenyit magang ah. Orang rumah Giling ukai tak tuai rumah Giling aja ku sida tabuh sida sakai guma suring banga maung kenu ko enggau bala bukai meh tekenyit ninga tuai rumah Damu madah kachat nya. nemu berubat. Nyadi sida serumah dia baka nya meh nya nya baru Minggang enggau bala nya ke becherita madah ke terubah kesal ati takut ke achat tan undi. Pia deh ko. Nyadi meda bini tuai rumah damu nya lalu ulih angkat lemai nya. Nya baru sida senang. Apu pia meda sida ke pulai padah nadai nyebut utai ke baka nya ga. Pia deh ko tuai rumah jenging. Bayak meh nya enti baka nya. Bisi angat achat nya nemu berubat iya. Nyadi seliung simah kenu ko cherita kan gaga. Laban anak iya ke ulih ngerai ke bini tuai rumah Damu nya tadi. Ya. Nyadi nyau panjai randau sida iya malam nya kenu ko cherita nyu ka kira laun sida tinduk laban hari siti ka nurun ngayau. Nyadi dia tuai rumah Jenging lalu bejako anak randau kitai enda entu ulih tunda amat agi ka masai iya tang kati ku enggau. Kitai enggai enda nyaga diri, enggai enda ngedang mimpi. Nyadi, umbas meh kitai tu berandau. Ila bisi peluang kitai berandau baru ga. Pia deh ko Tuai Rumah Jenging mupuk kitai ninduk kediri ngiga mimpi ke manah. Pia deh ko Tuai Rumah Jenging bejako. Enggau sida ai dia. Nyadi kenu ko cherita maya nya tak baru rebah sida iya dinga kuruh achat. Nyau munyi ke ngusak utai pemalat Kuruh achat enda kala achat tu bekuruh ngemalat nya. Nyadi laban achat maya nya enggau sida tinduk deruai ah. Kenu ko cherita laban orang ke nyu mayuh deruai dia magang. Nyu bela enda tinduk sida iya laban kuruh achat ko jako dasuh tinduk tumu dasuh tuai rumah jenging tinduk tumu. Tang laban kuruh achat sida iya tak. Enda tinduk. Nyadi udah maya nya ngetu bekuruh, iya pan lalu angkat. Kenu ko iya, angkat achat nya tadi. Peda tak mansang ngagai lesung ke bisi ba penyurai tuai rumah jenging dia. Temansang meh ngagai lesung ke legi den sepe, legi den sepe. Pia deh ko. Achat nya tadi. Nyadi orang nya bela merening ngagai iya magang. Enda nemu nama utai ke legi ensepi nya. Kumbai ka ngelaya orang nadai orang dipeda. Achat lalu angkat retai ba lesung tet tabi lesung tet pegai iya. Kenu ko cherita sida ke meda deh tet pegai lesung tet tedayun ke merengung tukah tengah laman din. Enda nemu dini endur iya terengkah nya. Laba ko engka ukai tengah laman din aja. Nyadi udah nya sepi asai pia deh ko. Achat tadi. Nyadi udah achat ke munyi nya tadi iya pulai keruai baru lalu gali rebah dia baru ba endur nya tadi. Nai nama achat tu ngigau. Pia deh ko sida. Nyadi sida iya udah bela meda magang-magang pengawa achat nya tadi deh. Bangka ka bisi. Enggau orang belaya. Nyo nama deh meda baka nya udah sida nyu merening ngagai achat ke iya. Nyu begau baru malam nya. Sida iya pan lalu nanya achat nyadi achat ke tanya sida tak enda nyaut rebah tadi tak gali baru. Meda baka nya lalu digusak sida iya. Nya. Baru achat nya kenu ko cherita angkat neh nama deh pia deh ko achat malik ngagai sida kiba kanan peda orang tak mayuh merening ngagai iya kiya bala empai tinduk. Iya nama mimpi deh tadi achat tak munyi ke belaya enggau orang. Pia deh ko. Sida iya nanya Achat. Hei. Ukai tak munyi ke belaya enggau orang. Endang sigi belaya enggau orang aku. Nya. Kitai tu asai ke begawai daripada aku dalam mimpi. Tang meh pengabang iya ke datai te enda dikelala tak ngering diri tak ngusak pemangai nyu enda liat aku nyu angkat. Lalu ku tikau ke iya. Pia deh ko Achat. Hei dini nyeka orang ke tikau ke nya. Peda deh lesung aya deh tuai rumah jenging. Nya ke tikau ke deh. Pia deh ko sida iya. Nya nyadi kenu ko cherita amat kering Achat nya deh peda sida nikau ke nya. Nyadi utai nya nyadi dalam mimpi. Achat tu tadi bemimpi asai ke nikau ke orang ke ngelingkang ba rumah sida iya dia. Nya ga penyelai tang utai ke tikau ke nyau lesung. Tang sida iya dia merening pengawa Achat tu endang amat kering tegal Achat tu enti beketu. Pia deh kira manah meh mimpi de nya kitai ke ka nurun ngayau pegila. Pia deh ko. Sida iya tumu nal achat nya mimpi. Nyadi kenu ko cherita enda lama meh sida berandau udah nya sida tinduk baru. Nyadi udah nya baru achat tu bemimpi betemu enggau Apai Migul. Nyah achat. Udah sida iya meda penegal enggau pengering ti. Enda sida iya. Enggai ngasuh dik baka ke udah enti maya ngirup jalung ila tauka maya kita ngayau enda sida bangat nangi ngasuh dik dulu. Udah tu sida udah meda penegal enggau pengering penemu dik ga bisi. Ha lebih agi tuai rumah damu enggau tuai rumah kita nya empu udah arap amat nya ke dik udah meda pengawa dik. Pia deh ko Apai Migul bejaku enggau tudah Chat dalam mimpi. Amat kelalu ga Apai Migul. Iya ke ngasuh Chat nya ke nikau kelesung nya. Nya. Nul iya ka mantai ke pengering Chat ba bala mayuh. Nyadi berapa mayuh orang enggau datai dia deh sigi bala pengayau ari rumah Giling bisi dia magang nya. Udah meda magang pengering tudah chat. Nyadi jam kitai pemadah ka aku udah meh meda sigi udah setengah jam ka penda tinggal ka aku ditu empai sida tu nurun ngayau. Agi baru ngenang achat ke bemimpi. Peninga au cherita achat ba tusun kelapan tinggal ke ditu. Nyadi tusun kesemilan dinga kitai baru ba hari ke ka datai pengila hari enam arap ke ulih becherita meh ngagai kita. Nyadi taja pia arap kita teperindang ngena cherita ke udah dikenatai ka aku ba channel tu. Nyadi mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.